ko kaisa rimani karon hole mose tuini bagoino amne songno maringkha tini abo kaisa hingkangkai tuini onek somosya tui kurui tui manungya kol kaisa kairikha ponchayat rok abo bongya kol ni plate ni rang uthosai paibekha o kol no apni songno khana musuk tui nungtho hin nungma haikai ikorok kuwa sungkhuri obakin manungo tino jaga kuno kaisa subidar pan tuini kuno ungko kurui abuna apni songnang koino nayo tino oro jahate bo kaisa tui mene tui phano ungnani bagui je norong mo usuk tui hamyawo je nunglai tongmani busuk bisi rok unglai tonghna prai iko 3 bosor doria chung aba kemang tui nunglai tongo kol kairi khaborok 1 mas pam tonglia ponchayat kol kaisa kairi mane aboni plate bo ungya plate ni rangmo uthoksai pebe khaborok no o kol kai maka busuk bisi rok na kol kai mane prai ko 2 bosor moton ung tongo 2 bosor ung kana 1 mas pam tui manungya kol ni phiar norok je omohai je yagolo je jungjalungoi tangmani je tui manungya he kaba kol bo hamya plate dok snam jaya abono tui leke bo oro member chairman jener phara phakya ai nai phikya kebo da nai phikya kebo nai phya ko kebo kuno kok thaisa pan sapai men kebo sapai ya norong tui ni bagoi bo kebo kok thaisa pan sapai nei kre norong poribar koi poribar tong tino oro prai motamoti poribar khaito 10-15 परिवार दङ 10-15 परिवार गाय म थाइनि म जागानि बुं म कामिनि बुं खैता म सिकारिबारि पंचायत खाय पंचायत सिकारिबारि गे नु ताबो हास्तेबो जे हाफां जे आईपीएफ ति बीजेपी जे हाफां खलाय तंनाय दङ न ताम कयना मुसुंनि चिनि बिसिंते आं नं बिसिंते कयना मुसुंगो चिनि मरंग न जाहाते बतुइ रगमान नंगानि काहाम कुरुं खलायै tung one haksa longi tui ada kilometer ayang na dong ni tui khoge manungo borok tuno jahate bo tui rok ya subida ke nan bagang khoido ingete kaisa kok je o nung kol snamboi je plate dok phayei aborok snamboi ta snam jagya aborok uthogoi rangsa khika mak aborok kai ko emnen tipra mothani borok saidaman bumungdaman bumung khacha sungman sugya borong ni tabo je panchayat to samung khane borok traffic to ni orang lok chaja no tabo tipra motha borong no koda koi kha no mo haikai khai ngya mo haikai ngya sogya nei no ta kai khai phai dirok nei kuno koda koi kha ang borong no sabai kya betam sabru yagolo borok aboni yagolo sababoni kolpet odar kurui omok kurui hini sau takhong ni sinimung sagari kicha an mung rono debroma cha hambai lokorok na kya sarai sai khana bidi bobo borok buri chu te tui khongnai bukurui mami khongnai bukuri ang no tui khongnai ang nong konai tui khongnani kho phachal timbui maya lengte ke mangno ori bo hamya o kuwa ni tui no ang busung nong tongna nong kuwa tui hamya no bun kuwa rong ni manayo kumpurka kuwa ni manongo thangmaya puruka ang asakai kosto khai tongmani joto nong no gulukurok bo abo se ko te japano te kaham nang dihnya iko mo haike no masata tukuna te kuroi nungna te kuroi belai jengjal bura bu masa osol abuno te khogo tu kurina nango somoyo te khana nango nogo te kuri rong ngoi chu kumpurka kablai ma tongo kimi nu khongwa tuirong bagoi belai haksal otak naina ni kuno tuirok man thagya tarawa nungani rok aba hai man thagya tukuna rong kai koro rok phan tukui man hai pano tui nung kai nung asuk sitran nung maya hasalo bunyi supply rok ma thango kumpul kai sal habo horok phayo tui mam buya gola buk saki fil phaya otum nongni o kamingo je mo hai obostha tongmani je jungjalo klai tongmani kebo da phaine phika kebo phaine phaya manai jung oti khemang no tonglai ma tongkha sabone pinai nge nong tabo lokorong no tam sana musong abuno lokorong ang ko jawo tum simi pano khanja to noi norong no suba phaitu tui simi pana no suba da sitong no nanani sini mungkai nin bumung kya sagari bumung an bumung kai biroja mo kamini kai sikari bari acha hambai